Miya horo Gukesh Jambari ni 20 lakh damni rangchakni chosma sabo khoksadi. Seiruta, ang tam songwi tong hudda. Siring khe sana khe sari phatsa. Saya khele tam khlai mannai. Tamo khlai man. Phunugwi rwano. Sari phatsa, boro hi tonkha chosmano. Siya ang. Ei, karap. Third degree manna muchung tongkha ta na nwng. Nini thani tamle proof tong ang khokha hwnwi. Mungsa proof kwrwi dusta sili, mungsa khlaimaya norok gani, bujikha da? Au, mungsa to khlaimanya. Haiphano tabuk nini babuno ringjak. Tabuk bono final khlainai. Nwng sikok de, sikok ya. Saiman thangnai tabukno. Ani babuno ringjak hai de. Yes, ringjak. Nwng khe tabuk paikha ta. Kiri ang bono. Nwng tamo mansuk. Ang bono kiribo. Sir, bini babu phaikha. Bisingo ringdi. Bisingo phaidi, sir. Ha. Ei, Habildar. Ha, tamo, tamo problem? Tam bagwi ringna nangkha oro sir, ano? Nini bwsla sikok gosiya wng tongkha. Sikok gosiya? Ei, Wakhirai, kubui kok sadi. Nwng khokha da khokya? Ang khokya, babu. Kubui kok sadi. Kubui kok no, babu. Ta ta kok sadi ano. Bai khibijak le sang bai. Kubui kok sadi. Ang no khogo. Ang no khogo, babu. Tabukni bisingo manwi kiphilwi rwdi. Au. Bujikha? Au. Himdi tabukno. Himdi. Thangkha chwng. Au. Haino hai malai phinai. Sir, bye bye. Sir, tongradi. Tata. Case, case rok. Sir, huh? Ha, ha, ang to khoroksa kotor scientist. Tabuk tamo kwtal invention rok khlaima cha. Ha, ha. Ha, ha. Apple. Ha. O apple tam bagwi tola kwlaina nangkha? Tam bagwi sakali thangya, ha? Tolan tam bagwi kwlai? Ha, what is the reason? Ha, sakani manwi tolan tam bagwi kwlai? Tamo karon? What is the reason? Ai, ha, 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 Hamlet. O Hamlet ni tam bagwi tola kwlai kha? Ha? O sakani manwi rok tam bagwi tola phaina nang abo? Tamo karon? What is the, ai, aha, ha, oh my God. Ha, thwinai kha. Oh my yo. Ha, ha, oh, ha, ha. Ang bo tola thangsinai. Obono no hino gora bwtwi, I mean gravity.